experiencia en Honduras se está demostrando vientos. Empezó a garuar hace un ratito. Cambio climático. Sí. Y llueve. ¿Qué pasa? ¿Llueve? Sí. Y ahora está parando. ¿Vos te Bueno, por suerte paró un poquito. Ya el fondo está aclarando. ¿Qué pasó? ¿Está lloviendo o no? Bueno, por suerte ya paró un poquito. Ahí al fondo está aclarando, mirá. Mamita.